Mirin ringkashi ringkaphā ngata, hiwui lungli nai okthui. Khipānakha makhamrar atam kahonali, kasem ali khayāshida ringda leilakha ningai khamathā, chānhān khamathā mang eina sheba sāmi ngarokta, mashitri okthuisa. Leikashi, leikashi eina ithumna semkasā. Leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Malokhui kapai atamnali, nawui tungli ithumna ot sāya. Khipānakha mangahomra, khipānakha makhamra atam kahonali, atazan makhaleiya mirin, shongza mangasā ngasakhaiasa, kachihānlada okathui mirin kakhalat theida ringphāda okthuisa. Leikashi, leikashi eina ithumna semkasā. Leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Sikafa namaishi ngasakkhavai sā. Ngakarthuida mangā muivāda kaho chili kapengvāusa. Leikashi, leikashi eina ithumna semkasā. Leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Leikashi, leikashi eina ithumna semkasā. Leikashi, leikashi eina ithum okthuirumsa. Yaruina ningrākhaira kaji pava ishiwui time schedule hi ishi horzakta follow makasā chiwui vang, thāda yarui maringkaphā malungkhavāt leikapra kaji hiva thāda makashoinei. Akathorla hāngula, phāzākahaiwui thili program hi singkaki kajinei kha, ithumna ngayā machuklaga, rithakmeida program pa chi singkahailaga phākazā pa china naosei, kala phākazā pa chila chida ringphāmeira kaji shong eina, kateokha technical problem khaleihaoda chithāda adjust sākahainei. Thakmeida khikhala kharā rākhavai kasānei kha, ithumwui teokha technical problem khaleihaoda, atam chi horzak marānangthuda, arui haokaphokila chi huikahainei. Da yaruina problem leida khalei, teokha huikahai chiwui reason chi phaptākhami chiwui vang, understand sākhami chiwui vang, ningshilāk haira kaji chi yaruili phongshokngaiye. Arui ithumwui program hi straight away haophok haora, chieina, arui Nungbi Khullenwui eina khararnao akha, A.S. Ronrei, ana rālaga hokharai hi telekhon eina rākhomiranu, atam ali mida lei. Chieina arui khikha CSO wui, NGO front organization wui, kala khawui awunga chairman, hivākli thāda nathumli hili la mida lei, hivākli seat occupy rāsāmilu da chi chitheingai. Varewui tui pākei, pāngsa. Psalms 34, verse 15 to 19. Khangarongabingli Prohona yangmi. Kala awui khanāna athumwui kavao chi shāmi. Makaphā kasābingli Prohona mamayāngaimana. Okathuili athumli maphaningungkhavai ngachonmi khavaiwui khangarongana kavao tharan Prohona shāmi. Kala athumwui kakhanang saikorawui eina kanshokmi. Malung sipkasābingli Prohona nganaimi. Ning kathengbingli huimi. Khamashungabingwui sipkasā kachungkhana, kha Prohona ali saikora chiwui eina kanshokmi. Hi Varewui tuina. Aming chi Leihairasai. Aming chi Kalhang Khulenna. Program kashui eina chitheimike. Office of the Kalhang Khullen Village, reaffirming of Kalhang Khullen Village on 30th April 2025. Chief Guest, Kashung Denison, President, Tangkhul Naga Awunga Long. Guest of the Honor, Wungpam L Shimray, Chairman, Tangkhul Naga Ato Longphang. Special invitees, Tangkhul Katamnao Saklong, Raphei Katamnao Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Mayar Ngala Long, Raphei Kashung Kashar Long. Program schedule. Public gathering, 11:30, ara 11:30. Moderator, Kathingkhui Yangya, i pamda lei. Secretary, Shimreishang, SVA Secretary na. Opening song hi Haola Shanao Long, Kalhang Khullen Village, Shanao Long na opening song sāmira. Chikup ngashida opening prayer, Reverend Mayarbing Rayama, Pastor, Kalhang Khullen Baptist Church. Chiwui thili welcome note, Dominic Ahao, Ronrei Shimrei. Chiwui thili presentation, Wungnaothem Awungshi, Headman, ana singkāmira. That will be followed by brief history by Peter Ronrei Shimrei, and then next will be ribbon cutting, be chief guest na sāra. Chiwui thili act of reaffirming proclamation hi chief guest na singkāmira. Chiwui thili special number, Chungsangla Chacho. That will be followed by exhortation. Hi Somi Kasomo shili kasangna kha marāpaithuda, Khuthing Headman Marem Khullen ana khuikāmira. Chiwui thili hi choreography hi Kalhang Khullen Katamnao Longwui youth na khuikāmira. Chieina short speech hi chi guest of the honor wui eina khanganā samphangra. Special number hi kakhane hi Chungsangla Chachona sāluira. Chiwui thili speech chief guest. Kala chiwui thili vote of thanks hi Wungleng Yamro Mantri Kalang Khullen Village. Closing song Chungsangla Chacho. Kala naonao pekapta closing prayer hi Reverend Barnabas Shimrah, Luire Shimphung Baptist Church. Chieina ara program wui athishurda opening song hi Haola eina sāki kajina. Chieina Kalang Khullen Village wui Haola Shanao Long. Haola Shanao Long, now time is given to you. So, nathum atam khuilu, atamna khi sāda, atam mashimānla, thāda phat, phat, phat sāsa. Reverend mayarbing, Rayama, Pastor, Kalang Khullen Baptist Church, na opening prayer. Yarui saikorana huimashung zangda Vareli sokhami posa. Kalang Khullen Village, kala Kalang Khullen Luli Shimphung phāshok khamiya kazing ngalei kasā Akhava Varivara, wungram hili pānda khaleiya richumnao ahupvana chuimeikap kajiya Prohowui ming chili ningkashi masotla midalei. Khikhalajila, aja rilāk eina khararthot atamli ram hiwui aming Kalang Khullen da phoksangmi kahai, 1929 wui kumwui eina haophoklaga aja rāshungda zatrāda khaleiwui alungli, kachikathāna shimit kahai leihaokida, aja zimiksho Kalang Khullen ram, Kalang Khullen mingpho hi eina reaffirm sāluishit khavai, ram hili leishida aja ithumwui khayāshi pailāk kahaiya leikashiya ajawui chief guest kala guest of honour, Khongnai Luisaiwui awungabing, village authority, langmeikharda special invitees, longnaowui kathānna kathānva, saikorali apam hili thānrāmida, athumwui kharit kazār, athumwui atamwui aman ngasā saikora chili nothāhailaga, ram hili leishida pheirā karsangmi kahaiya leikashiya ojā ngarā, kathānna kathānva saikorali ningkashi masot khami eina ngasoda, lakluida kasā Akhava Varivarana mingli tarākha masotmiya. Ithumna ngarān kahai program hi Prohowui lukhamashan leikashiwui mikyang zangmihaoda, nana sāngasak khangai chiwui alungli sāsoshap khavai somilu. Arui program li sharuk khuikida khaleiya rao kachivali Prohona shichinmida, sāvaimida, ithumna ngarānsang kahai program hi eina ram hili pānda khaleiya richumnao saikora leikashiwui alungli semkā khavai, Kalang Khullen mingpho hi eina semkāluishit khavai sokhamiya zimiksho atam pung sāngasakmilu da program saikora hi Prohona pāngli horsangmidalei. Prohona khuimida sāvaimilu. Jishu ming china khuiya tekhamatei sāchingranu. Amen. Welcome note by Dominic Ahao, Rongdei Shimrei, atam ali midalei. Tharkhamatheng kasā Akhava Varivara, huikhamiya Proho Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui mingli, Kalang Khullen ram hili mission khare awunga eina haophoklaga, hili kazipda khalei saikorali welcome kasā ngasoda salam sākhuidalei. Atam kasāngkha makhuike, huihaire. Rilāk eina 2024 January 5 kachāng hi Kalang Khullenwui vangva mamalaikapaiya zingkum akha ngasāra. Aja zimiksho hi reaffirmation, declaration of Kalang Khullen da ithum saikorana ringkaphā, ithum saikorana hiwui ningkashi Varivarali masot khami eina ngasoda, matailāk eina ithumwui alungli mission khare awunga khayāshi kapaiya, leishipailāk kahaiya Tangkhul wungnao, Longwui President, aming Kashung Tennyson. Kayākha aman kasakwui zimiksho hili, ana aja ithumli chief guest sāda declaration rāsākhami hiwui vang, matailāk eina ali, kala awui colleagues bingli ningkashi ringkaphā khayā mida lei. Kakhaneli, ithumwui Tangkhul Naga Ato Longpangwui Chairman, apam L Shimray, wungpam L Shimray, kala awui colleagues, saklāk kahaiya, masaklāk kahaiya, ringphāmeikap kajiya atam hili, iwui sharuk, Longphang, iwui ram hi zangda awui colleagues bingli rāngarumkhami vangla ringkaphā, ningkashi kala khayāla mida salam sākhuida lei. Chieina ngasoda, aja zimiksho hi matailāk eina khongnai luisai, ruinganai hili leida khaleiya, khu khuli nganaomida khaleiya, khangazannaobingli, rameinaobingli, kachamnaobingli, makathukabingli, nganaomiserda khaleiya awungabing hili kachungkha rāngarummida lei. Kala nathumwui Sakharum Village Authority la rāngarumkhami vang, matailāk eina khongnai luisaiwui awungabing, Village Authority bingli ningkashi, khayākashi masotla miluishitda lei. Chieina ngasoda, ajawui kazip hili, reaffirming of Kalhang Khullen hili, longnao kayākhana, matailāk eina longnao phangā hili rāngarumda lei. Khare sāda Tangkhul Katamnao Long, Katamnao Saklong, awui President kala phungvabingli ringkaphāla, ningyāng khaungla kala masotla mida lei. Kakhaneli Raphei Katamnao Saklong, ringphālāk kahaiya announcement akha sāda iramnaona phungda lei. Hiwui President, nawui colleagues, kala hili ungrumkhami vangla ringkaphā ningyāng khaung salamla miluishitda lei. Khamateli Tangkhul Shanao Long, ava ngarā saikorawui mishan khare, ava saikorawui khare President, amingna Thingreiphi Lunghar Woshi, ava saikorawui mirinli, ava akhawui responsible, kala ava akhana khi sārankhala kaji hi, aja ana phunglaga, mai, ithumwui sharbahor, ithumwui shanvai chonvai, ithumwui avaiwui ngashan, kayākha alungli, ana zatda khalei, makarmida khalei saikora hiwui vang, langmeida awui kasak kapai saikora chi nothaser hailaga, awui phungvabingli ngasoda rāngarumkhami vangla ningshiya, khayāla miluishitda lei. Khamateli Tangkhul Mayar Ngalā Long, Tangkhulnao mayar ngalā kayākhawui mirinli mashaishipaimana, mangaruipaimana, mashimānpaimara da, aja Tangkhul Mayar Ngalā Longwui kathāna kayākhana sālaga sāda khalei alunglila, ithumwui mirin hili, Kalhangwui alung hili, mayar ngalā akha sāda leida khalei saikoralila, ila mayar ngalāwui mirin hi hithā kho kaji hi rākhangarum mang machila, ithumli kasak kapai saikora ungkhangarum hiwui vangla, President kala nawui phungva saikorali khayāla ningkashila miluishitda lei. Khanaowa sāda Raphei Katamnao Saklong, Raphei, sorry, Raphei Kashong Kashar Long. Raphei hi khaung shini chishat kasāna. Raphei hili ithumwui ngashan lei kho. Tangkhulwui ngashan hi Rapheiwui eina kashokna. Tangkhulwui shanvai chonvai hi Rapheiwuili lei. Raphei hili ithumwui traditional shiyan chikan customary lei kho kaji hi aja Kashong Kasharwui kathāna President na thānphunglaga awui colleagues bing rāngarumda khalei chiwui vangla ningshishi haida lei. Nangmeida hili aja ringkaphā mamalaikapaiya zingkum 2000 25, April 30, kalhāngwui vangva shimān kahaiya, ngathum kahaiya, kalhāng khulen da hanungluihaira, samphangluihaira, iwui mingpo, iwui aming, iwui khayā, iwui kalhāng khulen khu kaji hi samkaphangwui ringkaphā hili ungrumda khalei. Matailāk eina khongnai luisaibing, matailāk eina hili ramnao hili pamda khalei saikorali ringkaphāwui salam nathumli khamina. Rāzangda khalei saikorana atam apam chi chikatmilaga rāda khalei saikora chiwui vangla ningshihaira kala masotmida lei kaji ram kalhāng khulenwui ming eina chitheina. Kalhāng khulen riyameiranu, chingri hairanu, khokkha sāranu, reikasangwui alungli, kalhāng khulen hina Rupheiwui alungli, Tangkhul imaram, avaramwui alungli, iram hila, hikathāwui alungli, reikasangwui alungli, hakkasangwui alungli, kala langmeikharda Vareshi rinli mashunglāk eina zatda lei kaji hi, aja reaffirming of Tangkhul kalhāng khulen ram da khami hina ngasāranu kaji iwui khanaowa sāda kahāngna. Ningshichāra, Varivarana somiranu. Amen. Ningshilāk haira, ithumli kahao Ronrei Shimli welcome note khami vang. Ara presentation wui atam hi khuikaora, Wungnaothem, Awungshi headman na rāmilu. Chi kali pidala mo. Thāda sākha stage li kahaoranu. Kala mathang mathang aming hāngmika, atam sāngda makhuikhavai sāsa, chieina aming hāngmida leilakha, thāda atam mazangla nathumna khanganing mamānlu kaji hi hāngngaina. Rimeikapta arui khikha chief guest, Kashung Denison, President, Tangkhul Naga Awunga Long. Chiwui thili Guest of Honor, Wungpam L Shimray, Chairman, Tangkhul Naga Ato Longphang. Chiwui thili Headman, Wungnaothem, Awungshi, Kalhang Khullen Village. Chiwui thili President Tangkhul Katamnao Soklong, DKS wui eina. President Tangkhul Katamnao Soklong. Kāmilu, maramla. Okay, marak chiwui thili Tangkhul Shanao Long, President Tangkhul Shanao Long. Chiwui next li President Tangkhul Mayar Ngala Long. President Tangkhul Mayar Ngala Long. Chiwui thili President Raphei Katamnao Long, RKL. Chiwui thili Chairman Raphei Kashung Kashar Long. Chiwui thili khu khuwui eina rāda khalei Headman kala Chairman. Mariamwui eina, Mariam Khullenwui eina Awunga Khuthing, Chairman Prisho, naninala kāmilu. Awunga Khuthing, Chairman Prisho from Mariam Khullen Village. Okay. Ina Chairman. Chiwui thili Rizai Khunuwui eina Awunga Shimthar. Chiwui thili Chingjaroi Khullenwui eina Village Council Chairman Solomon, Headman Solomon. Chingjaroi Khullen wui headman Solomon X Somna. Awungshi. Yes. Okay. Chiwui thili Nungbi Khullen wui awunga Yangmaso, kala chairman Yirmi Kamkara. Nungbi Khullen wui eina headman Yangmaso, council chairman Yirmi Kamkara. Chieina ngasoda angathor athang Talui Khongmi kahai AS Ronrei. Talui Khongmi Ronrei AS. Chiwui thili Lunghar village wui eina headman, marāmana kha vi raidalei, the headman wui aming eina rākhuimilu amungdala. Mashon. Lunghar wui eina VA. Okay. Chiwui thili Shiroi Azewui eina Soyo. Shiroi village headman Azewui eina Soyo. Chieina Shiroi village Atowui eina Yungrei. Soyo eina Yungrei. From Aze and Ato, Shiroi village. Rāmilu. Okay. Ha? Chieina, arui chiwui thili. Machang ha? Okay. Maremwui Prisho, Council Chairman Prisho, marākhuirangla? Makhulo bin maju. Makhuiriya. Chin kapan mo? Chithāda hi. Ha. O, thākha chi presentation khangatei khu chiva, khikha marārarthura, absent sāhaira, chi presentation chi, china kuphaira. Mo? Ara program athishurda next hi brief history by Peter Rodriguez Shimray. Awui atam khuimihaoranu. Mashokmana hi. Yāmeilu. Yāmeisei. Ningshihaira. Rilāk eina Kasā Akhava Varivarali ithum saikorana ningshisei. Khiwuivang khala jilaga, program va mikumona kasemna, kha ungshung khangasak kajiya, Varivara sāhaoda, Varivarali ningshisei kaji hi hāngkhangaina. Ithumwui khayāshi pailāk kahaiya ajawui chief guest, Kashung Denison, Amei Kharar, President, Tangkhul Naga Awunga Long, kala awui colleagues, chief guest, guest of honor, Wungpam L Shimray, Chairman, Tangkhul Naga Ato Longphang, kala awui colleagues, special invitees, Tangkhul Katamnao Saklong, Raphei Katamnao Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Mayar Ngalā Long, Raphei Kashung Kashar, kala matailāk eina aja ishi Raphei luiramli mungda khaleiya awungabing, hangabing, kala chairman bing, Kalhangwui mathun eina latluida ringphālāk haira kho, kala ningshilāk haira kho kaji hi hāngngaida lei. Kalhangwui history hāngsi kajiya kasāngkha vāhaora. Kala aja history hi peilāk eina, kuplāk eina, peilāk eina, kuplāk eina hāngkapaiwui atamla maningmana. Kha shilāk kahaiya iram Kalhangwui kashiya khararchan hila mahānglākakha, ithumwui program hila maphung maphāluiki kaji. Chiwuivang eina khawui kathānabingna thāda kashikha matuimi khavai ili atam khamina. Chiwuivangla ningshiya. Raphei wungramli, o Luiramli okthuida khaleiya awunga kachungkha zangda lei, kachungkhana marāmana, kha thālala iram Kalhangwui thotchan khararchan hi shāser kahaina. Mathingrik eina theisera. Chiwuivang eina aja ina hili nganinglaga, Kalhang hi reingaihaoda, hakngaihaoda, ina hāngki kaji khikha maleimana, hāngkhavaila maleimana. Khiwuivang khala jilaga, hi theiser kahaina, theiping kahaina. Kalhang hiwui history hi iramnaona chungmeida theisāpai. Kha thālala iram hi manganuimana. Khararli zangkho. Rapheiwui wungramli pānda khaleiya ram kachivanala hi mayara da khuiya. Chiwuivang eina Kalhang hi, Kalhang Khullen hi manganuimana, khararna, kharar khana kaji hi i latluida malung pinglāk eina hāngngaiya. Atam akhali Kalhang Khullen da maleisāmana. Kha leikahai chiwui maram chi khikhala kajipa chi khamataiyana. Chiwuivang eina aja chi reaffirm sākhavai, Khullen da zatlaga kathāda Khunou, sorry, Kalhang mang zatthuihaokhala kaji maram chiwuivang eina, aja Kalhang Khullen hi reaffirm sākhavai ithum malung pinglāk eina aja hi organize sāda khaleina. Kala hili theimida aja Tangkhul katongawui revenue singda khaleiya, rampan, wungpan singda khaleiya awungawui akui aja amei khararna hili rālaga, hiwuivang eina witness akha sāda shākhi rāsākhami chiwuivang ringphālāka, ningshilāka. Kala ishi Ato Longphangwui, Ato Longphang hi haklāka, Hungpung eina haophoklaga, Hangkhui Nungshong kashunglaga, Chasami tāshungda, kala Phungcham Paore pe vāshungda, Khamasom, Sihai, Hushui, Poi vāshungda cover kasāva Longphangna. Haklāk kahai Longphangna. Hiwui akui akha sāda chairman na thanlaga, awui colleagues bing rākhami vangda ningshilāka, ringphālāka da hāngkhangaina. Aja hi khamayon eina ramkhongnaibingli ithumna sāchitheira, iramwui kharei khangam chitheira, iramwui kharar chitheira kaji maleilākmakho, kasā khavāna theiya. Iramli langso-khangai akhala maleimana. Kha iwui ming chi, shimānkahai ming chi, hanluikhavai, samphangluishit khavai khanganinglākho. Kala hi India wui government, Manipur wui government nala theimida, tao chili ngarārik eina, mathingrik eina kapimi kahai chi saikorali kachitheina, kala kachishatna kaji hi latluida affirm sākhangaina. Ina kachungkha hāngkhavai maleimana. Hili khongnai rinaibingli ithum mashitlāk eina okthuira. Ithum leishilāk eina okthuisa. Phap makatā chi ngasanrumsa. Khiwuivang eina ngasopamlaga ithum ringshingarokkida, ngamangarokkida, khiwuivang eina ngaheingarokkida. Aja tharlāk eina hānghaoga, ishi Kuirena ning kazāda khalei chi makazāhaoranu, makazāhaoranu. Kalhangna khikha mathālākmara. Kuire, Kuire da zatlu, zathai sāphalunglu kava. Nali aming khangatei phokmi khavai maleimana. Naramna ngacheingai kha ngacheiranu, aramna ngacheingai ngacheiranu. Iramna ngacheimi khavaila maleimana. Iram respect sāi, honor sāi Kuire kaji. Kahāng kho, ning tharlāk eina kahāng kho, phap matāngwuisa kaji hi. Aja hili pamda khalei longnaobing, awungabing, saikorawui mangāli hi tuingashit hi kasāna. Naomeikapta, ithumwui committee khani kathumna teomeikha iramwui thotchan history hi, kalhāng hi kathāda leisākhala jihaoda chitheikhavai. Kala arui hāngula program hi maleiakha mapung maphāki jida theihaokida ithumna kapikahai kateokha leidalei. Chi lairik samphangkahaibingna kapā samphanghairara, masamkaphangwui vang teomeikha ina pātāmika, mai imaram tuina makapithura, ithum kachara tuina, shapshi tuina kapihaira, chiwui vangla ramnaobingna, rāzangkahai mibingnala pheomilu da pongaiya. A Brief History of Kalhang Khullen Village. Nestled in the northern reaches of the Tangkhul region in Manipur, India, lies the village of Kalhang Khullen. Its story stretches back to time immemorial, a testament to the enduring spirit of its people. Situated 45 kilometers from the Ukhrul headquarters, the village is embraced by a tapestry of neighboring settlements, Nungbi Khullen and Nungbi Kachui to the south, Huishu village to the east, Ngahui and Marem Khullen village to the north, and Phungcham, Paure and Pe Pawi to the west. The fertile paddy fields of Narei, Lengcheng, Ban, Wera, and Lungshar have sustained generations, providing an abundance of food grains. Their connection to the land runs deep, extending beyond cultivation to raising livestock and salt production practices that have not only sustained their livelihood, but also allowed their vibrant cultural heritage to flourish. The villagers would often come together to host grand feasts, performed sacred rituals, and revel in the joy of communal celebrations, particularly during significant events like house constructions, the installation of Tarung, a traditional Tangkhul Naga house, and stone erection ceremonies. The arrival of Christianity in Kalhang Khullen dates back to the early 19th century, when Baptist missionary C. Kaphungkhui, under the guidance of William Pettigrew, first introduced the religion to the village. By 1921, a small group of villagers led by a revered village elder, Mr. R. Luiha, began observing Sundays. However, after his passing, the early adoption of Christianity faltered and eventually faded from the village. It wasn't until 1945 that Christianity was revived in the village. And in 1956, a Catholic mission founded by Mr. S. Shengnaihao was also established in Kalhang Khullen. Since then, Christianity has flourished, becoming a cornerstone of the village cultural and religious landscape. The year 1929 marked a pivotal moment in the history of Kalhang. Kalhang was officially recognized as Kalhang Khullen and Kalhang Khunou, a distinct recorded in the Tauchi book maintained at the Ukhrul Subdivisional Office. This recognition was later published in the Extraordinary Manipur Gazette on November 12, 1969, as documented in serial number 29. During this period, Mr. Yarkao's name was recorded as the headman of Kalhang Khullen on February 12, 1929, and Anam, Mr. Harsing's name was noted as the headman of Kalhang Khunou on March 12, 1930. In 1964, about 10 families with the approval of the village headman, relocated to Luirei Shimphung. Drawn by the promise of more productive farming, they settled in this area closer to the paddy fields, known for its fertile land as well as access to salt water resources. Today, Luirei Shimphung, comprising approximately of 75 households, thrives as a distinct locality within Kalhang Khullen, adhering to the same constitution and administrative structure and overseen by a chairman. Between 1962 to 19, sorry, between 1962 to 2023, the village was inadvertently referred to as Kalhang village. In response to this error, the villagers, led by headman Mr. Wungnaothem Awungshi, submitted an application to the Honorable Chairman of the Hill Areas Committee, HAC, Government of Manipur, seeking to restore the village original name. Copies of the documents were further sent to the Honorable Minister of Tribal Affairs and Hills, the Honorable Minister of Transport, Veterinary and Animal Husbandry, who also served as the concerned MLA, and the Deputy Commissioner of Ukhrul, requesting the reinstatement of the name Kalhang Khullen. The request also included that Hill House Tax be recorded under the Manipur Hill Areas House Tax Act of 1966 in the name of Kalhang Khullen village, to ensure all official records reflect the village rightful name. Following these submissions, the Deputy Secretary of the Tribal Affairs and Hills, Government of Manipur, after considering all aspects, directed the Deputy Commissioner of Ukhrul to process the Hill House Tax under the name Kalhang Khullen. Consequently, the payment of Hill House Tax was officially made under the village name Kalhang Khullen on February 26, 2024. Today, as the village commemorates reclaiming the original name, Kalhang Khullen, it serves as a powerful reminder of the collective journey and persistent efforts of the villagers. This achievement truly highlights the people's deep connection to their heritage and their unwavering commitment to preserving their identity. A.S. Wungnaothem Awungshi, Convener, History Research Committee, Kalhang Khullen. Thank you. Peter Ronrei Shimray, ningshilāk haira, A Brief History of Kalhang Khullen Village report khami vang. Ara program athishurda ribbon cutting sāhaora, kala that will be followed by act of reaffirming proclamation by chief guest. Chieina chili vāki kaji chi katonga mamara, kha ithumwui awunga, Kalhangwui awunga, achuwui chief guest sāmida khalei, guest of honor sāmida khalei, khawui village council chairman, athumna apam chili vālaga khikha sāmira, apam chi khikha limit, apam chi space chi limit sāhaida. Chi saikorawui on behalf eina athumna vāra, chi mavāranglakha, thāda arui khikha ina athang ishiwui khikha welcome note khamilila, ithumwui khamataiya tarik 5th January 2024 na kaji chi teomeikha khikha sāya, arui brief note khami chilila khi sāhaira, kha chiwui contents chi ina office order chi, letter chi, yarui mangāli pāshokngaiya. Government of Manipur, Secretariat, Tribal Affairs and Hills Department. File number DA/87/2023-E-DA and H, Imphal, 5th January 2024. To the Deputy Commissioner, Ukhrul District, Manipur. Subject: Payment of Hill House Tax under the Manipur Hill Areas House Tax Act 1966 in the name of Kalhang Khullen Village in place of Kalhang Village. Regarding. Madam, with reference to the above subject, I am directed to state that as per the representation submitted by Shri A.S. Ngunhaothem, Headman, Kalang Khullen Village, Ukhrul District, Manipur, Kalang Khullen Village has been recorded at serial number 29, Ukhrul North, Chingai, in the Government Order number 29/39/69-D, dated 12/11/1969, issued by Chief Commissioner, Government of Manipur. However, due to inadvertent mistake, the nomenclature of Kalang Khullen village has been recorded as Kalhak village. On perusal of the relevant government record, the nomenclature of the said village is recorded as Kalang Khullen village or Kalhak village. To avoid confusion over the nomenclature of the village, the district administration, Ukhrul, is requested to kindly use the nomenclature of the village as Kalhang Khullen. I repeat, Kalhang Khullen village for all official purposes. Yours faithfully, Dr. R.A. Ransing, Deputy Secretary, Tribal Affairs and Hills, Government of Manipur. Copy to 1 PPS to Honorable Minister, TA and Hills, Manipur. 2 Subdivisional Officer, Chingai. 3 Shri S. Ngunhaothem, Headman, Kalang Khullen Village, for office copy. Ara ribbon cutting, kala act of proclamation wui khikha otsin chi apam chili vālaga ithumwui chief guest kayāshi khangayi Ojā Kashung Tennyson na singkami haora. Awung ali guest of honour la accompany sāhaosa, council chairman la khikha accompany sāhaosa chang. I Kashungnao Denison, President of Tangkhul Naga Awunga Long, Avāva Varivara, Manglā Kathara Varivara, Anaomayara Varivarawui mingli, Kalhang Village wui reaffirming wui memorial stone hi, ina ribbon hi cut sākhamina. Office of the Kalhang Khullen Village, reaffirming of Kalhang Khullen Village. This monolith is in commemorations of the inclusions of the name in the Manipur Daozi book as recorded at serial number 29, Ukhrul, North Government Order number 293960D of dated 12/11/1969, issued by Tribal Affairs and Hills Department Secretariat on 5/1/2024. By Kura Kashung Denison, President, Tangkhul Naga Awunga Long, in the presence of Kura Wungpam L. Shimray, Chairman, Tangkhul Naga Ato Longphang, on 30th/4/2025. Chieina, awui apamli ungmamanda leilakha, arui ithumli special number hi Miss Chungsangla Chachona sāmira, ana stage li rāda rāsāmiranu. Yarui saikora pammilu, Miss Chungsangla Chacho, atam nali mida lei. Hello, check. Jishu, ining kachot nana raimi, morei lungli mazat sāya, chingri kahai masamphangla, ana ili huimihaoda, mamalairarmana. Masotlala sāda ali, khorumchinga mashimānda, sochi katrawui khamiya chili. Makashimān zimiksho chi, makahatla rāshung thanghon, siphan zingrot kānhailaga, huikhameli samphanglāka, thangkachida nganai mamān, Prohowui atam chi. Masotlala sāda ali, khorumchinga mashimānda, sochi katrawui khamiya chili. Wungram chiwui tekhamatei, imik eina matheilala, iwui ningli theingasakmi, manglā china tamchitheiya, ithum thangkha vāshunglāka, Prohowui ram chili. Masotlala sāda ali, khorumchinga mashimānda, sochi katrawui khamiya chili. Khamatai khavak Jishu, ining kachot nana raimi, morei lungli mazat sāya, chingri kahai masamphangla, ana ili huimihaoda, mamalairarmana. Masotlala sāda ali, khorumchinga mashimānda, sochi katrawui khamiya chili. Ningshire. Ringphānāya, ningshilāk haira, Israel shokra, Chungsanglā Chacho, ithumwui kathai, zāzā khangai kathai chi, rukasui tāda lei. Aruila, you have one more special number chance miluida lei chili, khikha ithumwui kathai chi suitāluira. Ara atam hi, exhortation, Khuthing Headman, Marem Khullen Village. Ali atam mida lei. Khayāshi phalungki kaji Tangkhul Nao Longwui President, kali kala ali ngasoda kharā otsak rumabing, langmeida Tangkhul Shanao Longwui einala, apong ngatei ngateida rāda khalei nathum saikoralila iwui ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Langmeida ram hili leida khaleiya ramwungana thānlaga hithāda hikathā program khuikakā hilila, kala atam hunnakhala program li maleisālala, hikathā hunnakha nganing khangasak atam samkhuiwui vang ningkashila masotla mida lei. I tui kachungkha mangke. I hi 1952 li kapharāne. Arui ina chak yangakha 72 or 73 hikasāli zatda khaleine iwui zingkum hi. Ili hānglu jisi kaja, i Marem Khullenne jisi mi mashitsanglākmara. Kala arui ina Marem Kalahang Khullen da hāng mashitsanglākmara. I ayāwui naone. Kha ina tui khayang chitharan, athangla hāngserhaira, 1920, 23 hikasāwui alungli thao chili leikahai chiwui vang, o, Kalahang hila kharali zanglamo. Kala iramwui eina khayang chi ngaraichai chi kasā kathei chitharan, o, Marem eina Kalahang hila Khullen lamo kaji hi ina theikakhuine. Atam akhali Kalahang kha hila achālakhava machi hānglaga iramwui thāda okthui kasā mirinli ringsai. Aja ashina hikathā Reformation Program kasā hili iwui ringkaphā kakatom sāda tuikhor akha khani hi ina hāngsanghaine, ningshilāka. Ara atam machangla youth pāshina choreography chi present sāmihaolu. ishākhona. Pangpanglaina kapeimisa. Thank you so much for your beautiful this presentation. Ngalāla khamathāmang. Azakla yangngaiserde lei, ramhili mapammada khipāshi naonao khala matheima. Kha laa chiva leishilāk kaji, laga ina ningchānglāk kaji laa, ayarli kapambingna laa chi thāda ningchānglāk kaji. Ithum ayarli pamhaoda laa chi ina thāda ningchānglāk kaji laa akhana. Ringphāna ningshilāk haira. Ara ithum atam hi, short speech by guest of the honour, chieina ali atam mida lei. Yarui chothaira yang, thālala kachot kakhang chiwui sāman leisāra da shitsanga, ringphai ningshinai. Arui choreography sāmikahai chikathāmang nganāshonngaiva. Kala thang Chungsanglana laa sākahai chikathāmang chi thāda nganāngai. Ithumna matuiki kaji yaruiva nganāngailākra machimara. Kha chithālala atam mihaoda kashikha atam khuihaoga. Rimeithuida aja zimiksho Kalang Khurenwui reaffirming chinsāda khaleili ungshung khangasaka Varivara chili rimeithuida masotmilei. Ningshinai, zingyat khamathā khami eina ngasoda hikathā phākhamataiya program hili hithāda khangazana ilila program li rānganing khangasak chiwui vang ningshilāk haira kaji hi rimeikapta hāngngai. Ina khayā shiching phalungki kaji amei Kharar Tennyson Tangkhul Naga Awungarongwui President. Kala arui hili rāda khalei ishi Shanaorongwui President Achon Thingreiphi. Tangkhul Mayarngarongwui President apam, kala Raphei Kashung Kashar Phanitwui Longwui President, Chairman, iwui Khongnaiwui awunga Chairman bing, kala hili rākazipaida khalei khawui kathāna kashura, kala apam hili aja Kalang Khurenwui reaffirming program li rāngarumda khalei nathum saikorali ishi Ato Rongphangwui ningkashi khami eina ngasoda khayākashi midalei nathum saikorali. Khararchanva athang kashi eina Kalang Khurenwui thotchan pāmira, chili zangser kahaina. Kala arui exhortation chili Khongnaiwui awunga akhana mathālāk eina hāngmikahai chili khararchan saikora zangser kahaina. Chieina ina arui atam hili kala apam hili nganingda khalei hiya Kalang Khurenwui thotchan pheikhavai khanganing maningmana. Ara chi mapheirui kha hāngserhaora, theiserhaora, ina kahāng tharan chi repeat, repeat da vāluihaora. Chieina chipa chi mahānglui kha. Kha iwui vanga Kalang hili aja ina Ato Rongphang Chairman akha sāda pheirā karkasang hi kachangkhat, ringphā kachangkhat, kachiwui vang khala jiakha Kalang khui hi iwui vanga kathar maningmana. Aja ina machuk yanglaga, arui awunga sāda khalei, awunga Wungnao Themwui avāva, amei Wungik leisāsi kajiya, ya, kayākha ringphāra khala yang da ina iwui ningli machuka. Kachiwui vang khala jiakha, amei Wungik hi iwui shimli shimzun sālaga rarkakā awunga akhana. Chiwuivang eina i thāda miss sālāka, a maleikasā chiwuivang i thāda wukkhananga, ina nganuilakha eina i thuipapta yaronnao sāphok kaji atam eina ali thāda iwui shimkhur akha sāda ngayurlāshung kaji hi phaninglaga, kha chithālala hiya kachichāwui atamna, kha a maleikasā chiwuivangla miss sāi. Iva Kalahang hili iwui ngasotnao shong eina hāngsa jiakha, ngasotnao song sālei. Arui hili stage athang rāningkahai, Haorong, Taopitalong, ithumva nganuilakha eina thāda thora thora pamdra pai thāda ina phaninga kha, zingkumva khu maningthuda hilāka kajiya matheimana, kha ithumwui kashi katamli ngayurkahai, ot sāngarumkahai, ngareorumkahai saikora chi phaningakha thāda thora maraoda thāda ina iwui ningli phaningkakhuina. Ningshinai, hikathā atam hi ithumlila hithāda witness rāsākhangasak saikora chivang, i iwui wuklung eina nathumli hāngki. Angayā eina tangda hi iwui ningli thāda khangashak thāda leishona. Kha apam hili rālaga rātheikhui, khararchan rāsārumkahai saikora chivang i ara ning mathānthuihaira, i thāda ningrumthuihaira, iwui ningli hili khikha problem leida i ara makhuiluimana. Nathumnala thāda bhap tāleira. Ngasotnao, awungabing kachungkhanala maram hi, hi, hi kaji chi thāda khararchanla phone eina sākharāla leipapamma. Kha chithālala i Ato Longphangwui chairman akha sāda, kala iwui Ato Longphangwui leiha akha sāda, kashi shokra, kaphā shokra, i vāra, i vātheikhuira, ina phāpātākhuira kaji ningrin iwui wuklungli chi leihaokida, i angthor atam chālāk eina i pung 6 eina shim eina zatphok kahaina. Kha kala shilāk eina Longpi tāshungnai khare tyre puncture tāsāo. Laga phone chi sāngarok sāngaroklaga ishiwui awunga rongwui president nala, ai, na kali zattikra, i chi vāshungngai, ai, ngayur vāsa ya kyan, oh, da cho, mai, chichang chi, thāda ali khangayurna iwui vang rongtāmeikap haora jida, chili kashik ngaraikhuihaoda i atam chi kateokha rai chithāda huihaowa, thādala ringphai, ningshinai. Khaung kachungkhawui colonization li wungpam kakhuili, kala hithāda mingpho khangachei khikhali Longwui area, area athishurda Longwui kathānabingli kaho leikapai, kazangla zangkap papamhaira. Thāda hikathāda hi thāda kachipava iwui area akha sāda, Ato Longphangwui leiretli kazanga khu akha sāda ithumwui katheiwui darkarla leiphunghaoda hokmina. I, ili wungpam akha sāda kaho maningmana, kha Ato Longphangwui chairman akha sāda atam atam athishurda hithāda hokmi chivang ringphai, kala rātheikhui kahai saikora chivang ningshiya. Ina hili awunga sāda khalei wungnaothem, hangga wungnaobing, kala khu hili okthuida khalei luishumnaobing, ishiwui Luirui Shimphungwui chairman kala chili ot sāngarumda khalei nathum saikorali thāda iwui khanao sāda hithāda pongai. Longphang eina khu hi atam kachida mangapak kapai preikhar kathā kho. Ithum atam kachida nathumwui kasak kapai rālala ithum nganingrumshonna kho. Kala iwui kasak, iwui kachot tharan chila nana ithumwui vang, iwui vangna nganingmiching phalungki kaji mangapak kapai shimkhurna. Chiwuivang eina ina hithāda yarui saikorawui mangāli pokngaipava, ithum aruila zatvākida khalei mangā shong mirinli khokkha sāda rengshik rengrikda ithum ot sāngarumvāsa. Kala aja hithāda khararchanna shāsāra, Kalahang hi, Kalahang Khullen hi khu khararna, khu khararna, kacham khuna. Chieina nathumnala ishi Rapheiwui alung hili, ishi Ato Longphangwui alungli, nathumwui phākhamei best chi khuishoklaga Ato Longphang chingkhavai, Ato Longphang ot mangā vāmeikhavai, Ato Longphang makhon sārkhavai kaji hili nathumnala ili ngarumda ot kasā michinglu, kala katom michinglu kaji hāngra khanao sāda ngachang ningshihaira. Oh, ningshilāk haira, ishiwui guest of honor na mathālāk eina khikha kasāsangmihaira. Ara ithum thaiuda awuk hi khonglākda thaiakha, chieina awukli khongda khalei chi shimānkhavai, izara Chungsangla Chochona laa akha rāsāluira, kathai chi suitākhavai. Matakhakha lukhamashan, khisā haoda hiyākha leishimihai, kaikazam kahai wuklung hili nana raimida mirin kathar miluiya. I kathālila leishimi, I kathālila shichinmi, ina masamphangkharam ngaphāmiya. Khangayā mirin ringngasak, ningyāng khao. Matakhakha lukhamashan, ina khisā haoda hiyākha leishimihai, ningkhama kazi khangashaila, nana katonga ava raimiserhai. I kathālila leishimi, I kathālila shichinmi, ina masamphangkharam ngaphāmiya. Khangayā mirin ringngasak, ningyāng khao. Sochikatli masotmili, tuiakha mathānala mashapmara, mirin paida runala makānmara. Sochikatli masotmili, tuiakha mathānala mashapmara, mirin paida runala makānmara. I kathālila leishimi, I kathālila shichinmi, ina masamphangkharam ngaphāmiya. Khangayā mirin ringngasak, ningyāng khao. Amen. Ringphānāya, ningshilāk haira, kathai chi suitālākda leiya. Hāngkhanganao maningmana, hāngkachangkhatda khaleina. Arui ithumna honda khalei chief guest wui speech atam rāhaira, chieina ishiwui chief guest ojāli awui atam midalei. Reaffirmations of Kalahang Khullen Village wui program hili rāngarumkahaiya amei wungpam L Shimray, Ato Longphang Chairman, kala awui ngasotnaobing, ishi Tangkhul Shanao Lung President, awui ngasotnaobing, Mayar Ngalā Lungwui President, kala awui ngasotnaobing, ishi Longwui eina rāda khalei, katongali iwui, kala ishi Tangkhul Naga awunga Longwui khayākashi miluishitdalei, ram ngalei hiwui amei kharar awunga, Wungnaothem, ishi khongnaiwui, lui nganai hiwui awungabing, katongalila khayākashi midalei, ramnaobing, kathānabing, saikoralila, Tangkhul Naga Wungnao Longwui mathun eina, samkaphangwui leikashi ringkaphā salam nathum saikorali midaleiya. Kalahang hi ngasotnao akhala maleimana, awunga mangli theimasiya da chukmajasai. Hili rā chieina kathei aja kachungkha zangsai. Ningli ringkaphā kachungkha rāsamphanga. Ringphāmei kaji hina khikhala jiakha, awungali hangva wungnaobing, kathem thangkhameibingna kachuilaga, katommilaga ot sāda khalei chi rātheilaga iwui ningli, ya ram hi kakashunga Varivarali kathei ramna jangda phaninglaga iwui ningli mataimeida ringphāya. Ramli rāzang kharāda, achon ngarā, avabing, asarva ngarābingna ithumwui ngashanwui shanvai chonvai ngavaiserlaga ringphālāk eina zam mathān mareolāk eina haola sāmilaga samphang khangarok chi ringphā kachangkhat da ningyānga. Mirin chi zang, chithāda okthuingai chinga, ringphānai. Aja thāda ina atam chāda mungzangra thura, atam chālāk eina ithum vāzangsa kaji hi, ishi hangva wungnaobingna, Kalahangwui hangva wungnaobingna iwui office li rākahāng tui hi mamalailākmana. Ato Longphang Chairman li hāngzakzak haina. Hey, ishi pung 6li zatsa chieina, kateo thāngnai, 6:30li horzakda zatsa kaji hi kasālāk kho. Kha khararnaowui chānjam lei, kaphā kasāli saikakhut lei kaji hi aja theilāka. Da aja huilala huida yāsa, da apam hi rāzang chieina, halangwui awunga hangva khararnaobing, kala ithum rāzang kahaiya Longwui kathānabing ithumna kaphā kasāra kho kaji hi ina hāngshokngaiya. Chivang i ringphāya, i ningyānga. Aja ina hili kharā hi, i hi thāda matik chāhaira da i khalattana thāda khui jina. Ina machukka, iwui phasāwui, iwui khalattawui khangazan, khavāt, puida lei. Saikora chi iwui shimli haiser hailaga, ina kazat, ina khavā, ina khamatui, kasā saikora hi yaruiwui vang sokhami tui, kaphā, ngashun khami, ringkaphā chingri kahaiwui ngasā ngasakngai chang kaji hi iwui seihāna. Kala Tangkhul Naga Awunga Longwui office wui eina matui kashok, sākashok, katonga hi chingri kahai, Varena ningyāng ungkapai chi sāngaiya kaji hi iwui atam kachida iwui seihāna. Aja hili rālaga ina iwui ningli machuk kakhui, shān kakhui kachungkha samphanga. Ishi halangwui awunga eina haophoklaga hangva Kalahang, ina khi hāngngai darisi. Oh, Kalahang, Kalahang khu hili rālaga ina shān kakhui, i khalattali tamkhami kachungkha samphanga. Kalahangwui awunga, ara Kalahang Khullen jihaolu zang, Kalahang Khullenwui awunga hangvabingna iwui office li hāngkahai, kala i eina telephone eina conversation sākahai, kala aja ngathor matuikahai, katong china ina shānkhuilaga, naram hili sincerity leilākda lei kaji chila i shānkhuida iwui ningli kachungkha ringkaphā samphanga. Ningli ningkhamong, ningkhamong eina mili bizar kasā hili sakkhamei kali leido. Zang, kha saikora chi aja naramli rā chieina, yo, Kalahang hi, Kalahang Khullen hi ningtharlāka, Vareli kathei ramna kaji chila ili tammi kaji chila hāngngai. Aja ina hili rālaga kasāngkha matuingai, kha ishiwui moderator pana ukwui shong bichar hāngshon haida zang. Kathā sālala hāngkhangai kachungkha leilala, i khava hāngluihaoge. Vareshinao akha sāda, ithumna theiser kahai, shāser kahai, Bible wui Solomon awunga kaji tharan makathei makashā khipākha maleisāmara. Kha Solomon thangmeilāk kahai, shānglāk kahai, khanishida maleimara kho kajipa chi, Varena masālu kaji hi ana sāhaowa. Mashunga zang. Chiwui vang eina Varewui malungkhavāt, maringkaphā chi awuili leihaowa. Kha Solomonwui avāva David awungana kaphā sākahai chiwui vang eina Solomonli Varewui morei chi, kala Varewui athut chi ali matāshungmada. Kha Varena hānga, nawui naoli rāshokra kho da hānga. Thākhameina Rehoboamna awunga sāda leilaga ngalei chi khani ngasāhaowa kaji hi ithumna Bible kapā chitharan theisera, rākhangaiva. Vareshinao akha sāda ithumna Varena ningkachāng, Varena ningyāng makhung, mina maningkachāng, Varena masāngasakhangai chi masāsa. Kala i Varewui ningyāng khaung sālaga kasā chitharan, i ishāvāna kaphā sākahai chiwui vang chiwui sokhami ili tāshung, ina makaphā kasā chiwui vang iwui naoli rāshokki kaji hi Solomonwui, Davidwui, Rehoboamwui khararchanli ithumna kathei kapā samkaphang chi. Aja iram Kalhang Khullenna chithei kazak kazaklaga horzakta, ngarāzak eina, ningyāng unglāk eina, sincerity leilāk eina, ningtharda pānda khalei chi theilaga i ringphā kho. Kala ngashanli, shiyan chikanli, angachā yanli, sarpaholi, peida mayon titda khalei ram. Chimang maningla, ithumwui customary law, customary practices sāra kaji, saikora chi theikazak kazaklaga, khararnaobingna, awungana, hangvabingna, chibing chi theikazaklaga mayonda khalei chi i kachungkha ringphāi. Ithumwui ngashan, shanvai chonvai, ot yur, i kachungkha matheimana, kachungkha rātheilaga, hili haida khaleibing hi ithumwui ngashan ot yur lāka. Hikathābing hi theilaga iwui ningli ringkaphā kachungkha lei. Da hithāda Varena ningyāng ungkapai, awo ayiwui atamli Varena mikahaiya ithumwui sarpahor, ngashan, shiyan chikan, angyanbing, saikorabing hi aja iram Kalhang Khullenna mayon titlaga singda khalei hi, hikathā ram hili Varewui sokhami maleikha kali leira khala kajila hāngngai. Ithumwui ningkhamong saikora ina mahāngshoklala, amei Peterna mathālāk eina achang hāngshokmihaira. China saikora chi, china ngamihaira, china vāhaira, china ithumwui ningkhamong saikora hi tharhaira da khuilaga, ramkhongnainaobing, ngasotnaobing saikorana chingri haoranu, ichāwui ot mangā chili zathaoranu kajila hāngngai. Kala hithādala ngarumsangngaiya. Kongphei kongyarli pamlaga, lākhavā kongyarli pamda khaleili khavao hi tharda mashāmakho, shengda mashāmana, khi kahāng khala kaji matheimana. Ithum ramnao sāra, khongnai ramnao sāra, pamngarumlaga kaphā kasā hili kasakha khikha maleimana, Varewui ningyāng khaung chili khaleina. Ningkhamong phap makathā saikora chi ithum pamngarumlaga, ngashun khuilaga, shokkhamei zangkhamei sālaga, chingri eina, leiyalāk eina okathuiya ram ngalei ngasāsa kajila hāngngai. Ithum mikumowui mirinli, iwui ningkachāng, sāri sākahai chitharan, pangshapla leikhamei thāi. I hi arui hithāda khalei hi, hiwui sāri eina maningla, ili arui hi rai sāri sāmihaoni chi chiva, i hi iwui ningli pangkhamei, thaona leikhamei, raili zatngaikhameiwui ning feeling chi rāra kaji hi iwui ningli phaninga. Thākhameina iram Kalhangda leikasā, Kalhang Khullen-da leikasā, kala Kalhangda leiluikahai, kala aja ithumwui ningkachāng, Kalhang Khullen-da rākahai hi, ramnao saikorawui ningli ningyāng khaung, ringkaphā, chingri kahai chi samphanglākda leira kaji iwui ningli phaninga. Ithumwui ningli Varivarana ithumli mihaola, Varivarawui ningyāng khaung, ithum ramwui ningkachāng chi samphanghaola, ara ram hiwui einava Varivarawui ningkachāng, ramna ningkachāng khi do? Ithumna tui kachungkha mamatuilala, Bible pao mahāshok sālala, ithumwui otsak, ithumwui acham aram, saikora hina khongnai, ramnaobingna machukkhui kapai, shānkhui kapai, Varivarana ningyāng ungkapai ram ngalei ngasāranu kajila hāngngai. Kala aja hithāda samphang khangai, phokasā mingpho samphanghaoda, Varivarawui sokhamila leida khalei chiwui eina mataimeida samkaphanga ram ngalei chingri kahai, kathem thangkhamei kachungkha kashok, heithei heiun kachungkha kashoka ram, okkapai ram chi ngasāhaoranu kaji hi, hi hānglaga vaihaora, vaihaoga, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ishiwui chief guest li phālāk eina speech milāk haira, kayākha ringkaphā khala, sokhami ngasāranu, ithum saikorawui vang. Ara program athishurda vote of thanks hi khuikahaora, chi mavāchaoranglakha vote of thanks hi Wungleng Yamrona, Mantri Kalang Khullen Village na khikha khuikamiki kajina, chi mavāchaoranglakha hāngngai akhana, aja ithumna program singkada khalei hiya reaffirming khikha program na, chieina shapshi tuili reaffirming kaji hiva khareli leihaira sālaga, mashunga da theihailaga, ithumna mazatnala leisā. Kha mashunga kaji thei. Ara mashunga da commitment rāmiluida khalei chi ithum reaffirm na. Aja Kalang hi mingpho kathar kaphok maningmana, leihaira sā kaji chi aming chi mashunga, i hi reaffirm sākhuira da kasāna. Chieina, ara ithumna reaffirm sākahaiwui ringkaphā hi eina ngasoda zatvaikida khalei mirin hili, ithum Bible wui kharinga tui eina ringvā kapai sāka, ina Bible wui tui kura kakhane pāshoka. 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7 na pāshoka. Leikashina ningzing haring thei, kala lumashan thei. Leikashina mikpai kashi kala khalat kaso mavaimana. Khayāning manganingmana. Kala achei arei makathei otsak masāmana. Khalattawui vang maphaningmana. Kateili malung mavātngasakmana. La malungla mavātmana. Khalāng otli mamathānmana, kha khamashungli mathāna. Leikashina ot saikora phungmi, saikora shisanga, saikora chihāna, saikora chumi. Varena somiranu. Vote of thanks mavāranglakha slogan akha sāda ina hi khi sāngai. Awungana hili kharāmilu, awungana Kalang Khullen aja reaffirm sāhaira da ana hāngkha yarui saikorana pāngkhangda ringphāya jimilu. Kathumshira. Awungana Kalang Khullen aja reaffirm sāhaira jiakha yaruina ringphāya jiluira. The three times awungana apam hili rālaga tuikhur chungda hānglala awunga malaihaora. Chieina wording khani kathum mang. Kalang Khullen hi aja reaffirming sāhaira kaji hi khawui awunga sāda ina declare sāna. Kalang Khullen hi aja reaffirming sāhaira kaji hi Kalang Khullen awunga ina declare sāna. Oh, ningshilāk haira. Zatvākida khalei mirin, ithum ara leikashiwui mirinli zatvākhavai sāsa kaji hi athang nathumli Bible wui kharinga tui china hāngmikahai chi mamalaila leikashi eina thuikahai atamli leikashi hi mashunga. Leikashi hi mashunga kajina theiya. Kha masārarmana. Chieina leikashi hi mashunga kaji hi affirm kasā sāda leikashi hiva mashung phalunga. Ina masākhararna. Ara zatvākida khalei hili leishi phalungrali kajiwui reaffirm, commitment khami sāda kharinga tui eina ringphāsa kaji chi nathumli hāngngaina. Ara ishiwui khikha, Ungaleng Yamro Mantri Kalahang Khullen Village ana vote of thanks ali atam midalei. Awungaliva ningkashi rekapta mingaiya. Yarui ning mazingna kahaila, pingaiva kahaila leiya. Ana makor, khamor makā khangasak vang, aliva kachungkha ningshi on behalf eina midalei. Moderator na atam khavang ningshi. Ina hāngki kaji hiya, athang speaker bingna matuiran chiya iwuiva matuimiserra, tharāla program athishurda ina nganingdalei. Rekapta kasā khavāli ningshisai. Program ayāva saikora ana ungshung khangasakna chiwui vang ali ningkashila masotla khayāla ithum saikora ali misai. Khakhane sāda Kashung Tennyson Amei Kharar, President Tangkhul Awunga Long, ningkashi nali midalei khare sāda. Khararchanna leihaoda, khararchan chili mashunna phāshokmida, reaffirming program singkā khavai. Kha hina nali shahar bahor kasing akha sāda, custom kasing akha sāda nali chihānlāk eina program hi mapung phākhavai, colorful sākhavai, nali kachiham kaho tharan nana mathāntup eina mayāmida, rāmida, program saikora hi ringphā khangasak, ungshung khangasakwui vang, Kalahang Khullen katongwui on behalf eina nali ningkashi, khayākashi midalei. Na kala nawui team saikorali chingri kahai, kala ministry mangā vākhamei ngasāranu kaji hi khare sāda nali hāngngaidalei. Khakhane point li, Wungpam L Shimray, Chairman Tangkhul Ato, Tangkhul Naga Ato Lungphang, nalila ngarā kachāva lungli, aja zimikshowui vang guest of honour sāmikhavai, Kalahang Khullen kharikvana kachiham kachihān saikora chili nanala mathāntup eina program hi mapung phāmeikhavai, chira chipui rap chipemida khalei saikora chiwui vangla nalila ngarā kachā ningkashi midalei. Chiwui mathangli kashaina vaosa, CSO bing, TTA bing, special invitees ungchaili, headman kala VS, chairman committees, nathum saikoralila langmeida program hili sharuk khuimikahai saikora chili otsak eina mamirar sālala, wuklungliva kasā khavāwui ming eina wuklungliva ningshi kachangkhat haira kho kaji hi hāngkhanganao maningla hāngchangda khaleina kaji hi hānglaga katang ngasāhaoga. Ningshilāk haira. Alright, we are coming to the ending part of our today's program. My Lord. Chieina ara closing isha ya, khikha hymn masāmara, izara shokran chungsangla chochona laa rāsāmira, chiwui thili phonda chi closing prayer Reverend Barnabas Shimrah, Pastor Luire Shimphung Church. Chieina imara chi kupmashita, ishi Reverend Barnabas Shimrah na seihā sāmiranu phonda chi phākazāwui, chieina phākazāwui hi chungda zākhavaila, mathālāk eina seihā kasāli phaningungmilu kaji chila sokhami chila pomilu kaji chi hāngngaiya. Phākazā hi mi kachungkhana hānga, ya, Varivarana lumashanmida appetite khalei hi sokhamina. Zangailala appetite makhalei ngavaiya. Chieina appetite leikhavaiwui vang sokhamila pominarki kajina. Ara chishat khaki leila. Okay. Maleiluikha thākha chi kupsanghaosa. Chungsangla nawui atam khuimihaoranu. Kupkasang laa sāhaokida ithum Varivarali khayākshi eina ningkalaga iwui avaram chi sāngarumsa. Iwui avaram hiya chānsam khavai malei, wuklungna masotmida, kapen kaho mavā phaningung leishimei. shongzan, karthui kahai khopheika, Vare khamayar phungda. Sinā lupā dolanshi tekhamatei, apam theikhui zat haira. Chithālala ili pharākasā Avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshong. Leikashi ngasotnaobing, katharan kapakha, ringkaphā zingkum atam, shohaha maningkasā, nganui kachāng atam chi, phaningung chara longda. Shanao ithumwui mirin, Varena yarmihaisā. Sinā lupā dolanshi tekhamatei, apam theikhui zat haira. Chithālala ili pharākasā Avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshong. Vare khami hakkhamahā, shanao ithum otphu, phungda muivā usa, Varewui mingli horngasaksa. Sinā lupā dolanshi tekhamatei, apam theikhui zat haira. Chithālala ili pharākasā Avāram leishimei, kachot malei ava makali pamda ringphāshong. Yaruida pammilu. Seihā sāsa. Kazingramli khalei ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nawui pangshap hi khayākalāka. Nana mikumo ithumbingli ngarānkhami hi phaningra mavāshungmana. Achālakha awui atamli ram hi Proho nana phāshokmida, nawui kharinga tuili kapikahai lei. Thot akha thuira, thot akha rāra. Avavana naongarāli hāngranu, naongarābingna arui-azāli hāngranu da hāngkahai hi mangapatāmana. Awui atamli ram hi nana kasat khamiwui alungli, nana phāri khamiwui alungli, Varivara mingphora nana phākhamina, nana phāshokhamina. Atam kasāna khuivang, Varivara Kahāng Khullen kaji hi leisālaga, mashichinla leisā, leikasāwui eina, aja atam hitharanli ram hiwui headman na thānlaga, kala ithumwui chief guest na thānlaga, hikathāda tuida mingpho hanluida zatvālui khavai atam nana khuirākhami chiwui alungli, Varivara atam kasāngkha ngarānhaira. Kashok kazang tarākha sāngarumhaira. Phasāla, manglāla, yangla, chikat ngarok ithum sāngarumser haira. Hi khipākhawui vang maningmana. Kha Varivarana ngarānkhami chi, Varivarawui themsak chi hithāya kajina. Chieina Varivara, ram hiwui themwui athishurda, chingri kahai, khokkha yangkha kasā, kala reikasang kajiwui alungli, tuikui hina, Proho thānlaga, awungana thānlaga, ram hiwui kharing kharak, zatvāki kaji, shongza ngahuiki kaji, okathuinala mataina Khristana ningyāng khaungarangli nawui ram hi, nawui kha hi semkāranu. Kaphā kasāwui alungli vānao thāda angazang phonkhuilaga kazingramli yongkāranu. Varivarā nawui lumsan khami tāshungmilu. Hikathā mingpho khangachei latluida khuirishit kaji apong atam hi eina chiwui advantage khuilaga ram hiwui kharing kharak, ottamrin, phasārin, kharin, manglārin, kharing kharak apong saikorali kazingramli khalei Kasā Akhava Varena khamung somida, yāvākla, wuivākla, mangāla, khanukla nana thānmida, maikhayā mirinli ringchingranu. Khayākakā mirinli ringchingranu. Kharak kharak khamai mirinli okthuichingranu. Ram hiwui thingphun luivat, apong aning anang yao saikora, churkān atam mavailākla, mi ithum ramnaobingna ningkachāngwui athishurda Prohona ngahānkaimida, kazingramli khalei Kasā Akhava Varena Israelnaobingli kazingramwui manna mikachā thāda ram hili chingthāwui mikachā tāshungmi khavai, aja atam hitharan ithum saikorana ithumwui wuklung nali misangda ram hiwui vang seihā sākhamina. Khanao eina tangda kakai katek, khon kachar, rot khamarat kaho hiva khanukli hailaga, phainai sāhailaga, Varivarāwui mingli leikashi, mashit khamano, khok kayāng kasāda, rarkasangwui alungli, hakkasangwui alungli, mataikasangwui alungli, chithāda rarkaching khavai Prohona somilu da seihā kasāna. Varivarā, ithumwui moderators na thānlaga, ngathor eina haophoklaga arui kupsangwui program saikora nawui mayākhami chiwui vangli chingri Varena kupsanghai, kupsang ngasak kahai chiwui vang ningshire, nawui ming tekmateiranu. Hikathā masot khamiwui atamli, ringkaphā ningyāng khaungwui program li rāngarumda khaleiya CSO wui kathānabing apam ngatei ngatāda ithum rāngarok serda lei. Ringkaphāwui chatkhang sāda headman na thānlaga VA bing, ramnaobing saikorana ithumli ngarānmihaira. Khuichaoke. Prohowui Manglā Katharana ngarānkahai kashak kazāwui tungli somida, hi khuikazā, khuikhamang, khuikashā eina ithumwui phasāla, manglāla mataisang sangmilu. Kala ngarānmida khaleiya local kha hiwui lila nawui mataikhami sokhami ronmilu da ithumli khalem eina ngatangkhamiya kharinga Proho mingli Avāvali ningkata seihā kasāna. Amen. Ara phāzāki kajina, phāzāki kaji.